ivugira i Nairobi kuri metero 19:31 ku mirongo ya FM mu biyaga bigari no kuri internet kuri bbc.gahuza.com. Ni saa moya n'igice z'ijoro i Nairobi, ni saa 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Latifa Mutesi. Ibihe byiza bakunze ba BBC gahuza mu miryango, mbaye ikaze mu makuru yo kuri uyu wa kabiri tariki 31 ukwezi kwa gatatu y'umwaka wa 2026. Izi ni zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Perezida Trump yabwiye ibihugu bikenera umuhora wa Hormuz gutangira kwirwanirira kuko Amerika itazahora ibifasha. Mu Rwanda, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'igihugu irasaba abatuye ahashyira ubuzima bwabo mu kaga kuhimuka badategereje ko ibiza bibasenyera. Abagomba kuba bimutse babikore, bumve yuko ari gahunda yo kurengera ubuzima bwabo. Ntabwo dushaka rwose umuturage n'umwe ubura ubuzima. Naho mu yandi makuru, umuririmbyikazi w'ikirangirire Celine Dion yatangaje ko agiye kugaruka ku rubyiniro nyuma y'imyaka 4 y'uburwayi. Tufite n'ikinamico runana nk'uko bisanzwe buri wa kabiri. Aya makuru ahagarariwe na Anne-Marie Niwemyiza. Mbere gutangira amakuru twabateguriye kuri uyu mugoroba ku buryo burambuye, mugenzi wacu Jegdasi Yuhundi mundi duteguriye amakuru agezweho hirya no hino. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yabwiye ibihugu bihanzwe n'ikena ry'igitoro kubera intambara Amerika na Israel zatanguje kuri Iran ko byotsinda ubwoba bikaja kurondera ico gitoro mu muhora wa Hormuz. Abikijije ku mbuga hwaniro, Trump yabwiye ibihugu ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitazosubira kubifasha kubera vyanse kumushigikira mu ntambara na Iran. Hagati aho, umukuru w'akanama k'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya Antonio Costa yasabye perezida wa Iran Masoud Pezeshkian guhagarika ibitero ku bihugu bibanyi, anamusaba gufata inzira y'utwigoro twa diplomasiya mu ntumbero yo kugurura umuhora wa Hormuz. Abashoferi muri Afrika y'Epfo bariko bitegurira iduga ridasanzwe ry'ibiciro by'igitoro kubera intambara imaze imisi ibica bigacika mu burasirazuba bwo hagati. Vyitezwe ko mwijoro ry'uno munsi Perezida Cyril Ramaphosa atangaza iduzwa ry'ivyo biciro bikazoja mu ngiro kuva kuri wa gatatu. Ni inkuru ya Mayen Jones ari Johannesburg, mwumva mwijwi rya Syriac muhawe nayo. Nubwo leta ivuga ko ifise mu bubiko igitoro gikwiye, ikanashimangira ko bidakenewe ko hongerezwa ububiko, byitezwe ko kuri wa kabiri hatangazwa iduzwa ry'ibiciro ritari bwabeho. Ibimenyesha makuru vyo muri ico gihugu bivuga ko hashobora kuba ikena ry'igitoro ku mastation menshi, mu gihe abafise ivyuma vyo kunguruza abantu bariko baracana ko banywesha imbere yuko iduzwa ry'ibiciro rija mu ngiro. Hari ubwoba ko iryo duzwa ry'ibiciro by'ibitoro rishobora gutuma ibiciro vyo kunguruza abantu n'ivy'ibiribwa biduga cane. Kitezwe ko Perezida Cyril Ramaphosa abonana n'abanyamitahe baturuka mu bihugu 50 kandi mu byo baja kuvugana harimwo iyo ngorane. Ramaphosa aherutse gutangaza ko amaze imisi adatora agatiro. Yasabye abashikiranganje biwe gufata ingingo zotuma abanyafrika y'Epfo batora akoyoko. Iyi ni BBC. Umushikiranganje wa Israel wo kwivuna abansi avuga ko inzego z'umutekano zizobomora imihana yose yo muri Liban iri hafi y'urubibe na Israel. Yibutsa ko ibi igihugu ciwe kimaze no kubikora mu duce tumwe two muri Gaza muri Palestina, agashimangira ko igisirikare ca Israel kizoguma kigenzura igice kinini muri Liban gushika ku ruzi Litani n'igihe intambara na Hezbollah izoba yaraheze. Uwo mushikiranganje yavuze ko kazoba ari akarere k'umutekano kazofasha Israel kwirinda ibitero no kwigiza kure umwansi. Ashimangira ko abanyalibani barenga ibihumbi 600 bateshejwe izabo bazokwemererwa kugaruka mu mihani wabo gushika impare n'umutekano ku banyagihugu bo mu buraruko bwa Israel bizoba vyabonetse ku rugero rukwiye. Latifa. Urakoze cyane Jegdas. Dutangiye amakuru twabateguriye kuri uyu mugoroba ku buryo burambuye. Mu Rwanda, Minisiteri y'Ubutabazi ivuga ko abantu basaga 80 bamaze guhitanwa n'ibiza muri uku kwezi kwa gatatu. Leta isaba abaturage kwihutira kuva mu duce dushyira ubuzima bwabo mu kaga kubera imvura idasanzwe iri kugwa muri iki gihe. Hagati aho, abatimutse ku bushake barasenyerwa bagasabwa kujya gushaka ahandi batura. N'inkuru ya Jean Claude Mwambutsa.
Ndi mu mujyi wa Kigali mu gace ka Kimihurura gakora ku gishanga kigabanya na Kicukiro. Ahansanze abasore b'ibigango basakambura inzu z'ubucuruzi. Umugore witangiriye itama yicaye hagati y'ibikoresho bye birunze mu muhanda. Mubajije uko byagenze yandebye ari imyoza. Ati gendere ntacyo mvugana nawe ntacyo utabona. Akanya gato ndabyumva. Ntako gato cyane gashoboka. Undi musaza ahagaze imbere y'inzu y'ubucuruzi iri gutamururwaho amabati. Abakozi bari gusohora amacupa ya gaze zacururizwagamo. Uyu nawe warubabaye bigaragarira ijisho ntiyemeye kutuvugisha. Je nta mwanya nabona ndabone kandi ndahoze cyane nabona. Ibi twabonye ku Kimihurura biri mu gihugu cyose aho ubutegetsi busaba abaturage kwimuka. Minisiteri ishinzwe ibiza ivuga ko ku ngo 4,000 zigomba kwimukwamo hasigaye izigera ku 1,700. Buri mu mugambi wo kurengera ubuzima bw'abaturage bashobora guhitanwa n'ibiza muri ibi bihe by'imvura idasanzwe. Niyo nambaza Christine ni umukozi ushinzwe gutahura aha kwibasirwa n'ibiza muri Minisiteri ishinzwe ubutabazi. Kugeza ejo twari dufite rekodi za hegitari 331 zimaze kwangirika, hamaze gupfa abantu 45 kugeza ejo. Muri uku kwezi kwa gatatu konyine hamaze kwangirika amazu 805. Ubwo aho ngaho ni mu turere tugera kuri 21. Harimo uturere twa Intara y'Amajyaruguru twose, igice kimwe cy'Amajyepfo n'umujyi wa Kigali. Leta isaba abaturage kwimuka vuba na bwangu mu gihe bigaragaye ko aho batuye hashyira ubuzima bwabo mu kaga. Umujyi wa Kigali uvuga ko utanga amafaranga yo gukodesha mu gihe imiryango itarashobora kwisuganya. Ibi ngo ni nako bimeze n'ahandi mu gihugu. Hari abavuga ko bakwiye guhabwa ingurane y'imitungo basabwa kwimukamo, naho abandi bakavuga ko basorwa hanze kandi ntaho beretswe ho kwerekeza. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ivuga ko igikura ari ubuzima. Minisitiri Dominique Habimana asaba abaturage kutajijinganya mu gihe basabwe kugenda. Abagomba kuba bimutse babikore, bumve yuko ari gahunda yo kurengera ubuzima bwabo. Ntabwo dushaka rwose umuturage n'umwe ubura ubuzima. Uretse abantu bapfuye, havuzwe impanuka nyinshi z'imodoka zifitanye isano n'imvura, ndetse mu cyumweru gishize hakaba haravuzwe ikamyo yaguye mu mugezi wa Nyabarongo. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa arakoze cyane. Mu gihe n'ubu imirwano ikomeje hagati ya Israel na Amerika kuri Iran, Perezida Trump yabwiye ibihugu bikenera umuhora wa Hormuz ko byagakwiye kwirwanaho mu kugenzura uwo muhora. Yavuze kandi ko Amerika itazongera guhora ibifasha nk'uko byari bisanzwe. Uyu muhora unyuramo hafi 1/5 cy'ibitoro bikoreshwa ku isi. Iran ishobora kuwufunga cyangwa igahitamo abemerewe kuwunyuramo. Ibindi kuri iyi mirwano iri hagati iri mu burasirazuba bwo hagati, reka tubyumve ku buryo burambuye na Premier ku magenge. Perezida wa Amerika yeruriye Ubwongereza n'ibindi bihugu kubijanye n'umuhora wa Hormuz. Donald Trump yabwiye ivyo bihugu ko bitegerezwa kwiga ingene vyigwanako ko Amerika itazosubira kwama iri kwirabifasha nk'uko navyo bitayifashije. Umushikiranganje wiwe ajejwe kwivuna abansi mu kiganiro yatanze kubijanye n'intambara ya Iran, Peter Hegseth yagarutse yongera arashimangira ivyavuzwe na Perezida Trump. And I think the president was clear this morning in his truth. Nibaza ko ivyo perezida yavuze mu gitondo ari byo. Hari ibihugu vyo kwisi bitegerezwa kwitegurira kugira ico bikoze kuri uwo muhora nkora mutima. Singabo zo mu mazi za Amerika gusa. Uwo n'umuhora mpuzamakungu tudakoresha cane. Mu vy'ukuri nitwe tuwukoresha buke kurusha abandi. Si ikibazo cacu twenyene nubwo ari twebwe twakoze igikorwa kinini cyo gutegura ingene uwo muhora wo kugururwa, kandi ivyo ubu bikaba vyashobotse. Hegseth yavuze yuko ubu muri uwo muhora haca ubwato bwinshi gusumba. Muri ico kiganiro kuri Pentagon, Peter Hegseth ntaco yavuze gishasha gituma isi yumva neza gusumba ahariko haragana iyo ntambara. Gusa yavuze yuko Amerika iri hafi cane yo gushika ku ntsinzi. Anavuga yuko Trump yifuza gushika ku masezerano yo kurangiza intambara, ariko ko abategetsi ba Iran batabishaka. Na mushikiranganje wa mbere w'Ubwongereza Keir Starmer avuga kubijanye n'ingene iyo ntambara yoturura hamwe no gucungera umuhoro wa Hormuz, yavuze yuko ariko aravyigira hamwe n'ibihugu bishika 35. Naho umushikiranganje wa Pakistan ajejwe imigenderanire yavuze yuko Iran na Amerika vyompi vyizigiye ico gihugu mu ruhara rw'ubuhuza mu gucuresha icuka kibi mu buseruko bwo hagati, ariko ntiyemeje niba hari na kimwe muri ivyo bihugu bibiri cemeye kuzo kwitaba ibiganiro vy'amahoro. Mu yandi makuru ajanye n'iyo ntambara, ubwato bwa Kuwait bwaratewe na drone mw'ijoro ryakeye hafi ya Dubai. Abategetsi bakaba bavyegeka kuri Iran, ariko ngo umuriro wari wadutse bashoboye kuwuzimya, kandi ngo nta bitoro vyasesetse, n'abagendesha ubwo bwato bose uko ari 24 ngo ntaco babaye.
Ikipe ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irahura na Jamaica muri iri joro mu mukino wa nyuma w'ijonjora ryo gushaka itike y'igikombe cy'isi. Perezida w'icyo gihugu Felix Tshisekedi yasabye abakinnyi kwitanga cyane bagahesha ishema igihugu giheruka mu gikombe cy'isi mu myaka irenga 50 ishize. Ive Bucyana arakomeza. Umukino hagati ya Leopard ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Jamaica izwi nka Reggae Boys uratangira ku isaha ya 5 z'ijoro isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Ni umukino ikipe utsinda ihita ibona itike yo kuzajya mu gikombe cy'isi. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabuze amahirwe yo kubona itike mu mikino yo mu matsinda y'igikombe cy'isi itsinzwe na Senegal, aho yarangije ku mwanya wa kabiri irushwa amanota 2 na Senegal yabaye ya mbere. Nyuma byabaye ngombwa ko Kongo itsinda Cameroon na Nigeria mu yindi mikino y'amajonjora kugira ngo ibone amahirwe yo kwitabira imikino ihuza imigabane. Umwanya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite ku rutonde rw'isi rwa FIFA watumye ihita ijya mu mukino wa nyuma w'akamarampaka ariwo ihuriramo na Jamaica. Mu kwitegura, Leopard yatsinze Bermuda ibitego 2-0 mu mukino wa gicuti wabaye kwa gatatu. Ubu intego ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ukugera mu gikombe cy'isi ku nshuro ya kabiri gusa mu mateka yayo. Igikombe iherukamo mu 1974 icyitwa Zaire. Icyo gihe yatsinzwe imikino 3 yose mu itsinda, harimo n'umukino yatsinzwe n'iyitwaga Yugoslavia akabagarika ibitego 9 ku mwuka. Ive Bucyana arakoze. Mu yandi makuru kandi y'imikino, Burundi bumaze gutsinda Chad ibitego 4-0 mu mukino wo kwishyura amajonjora yo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika mu mupira w'amaguru. Mu mukino ubanza kandi intamba mu rugamba nabwo zari zatsinze Chad ibitego 4-0. Iyi ni BBC gabaza miryango. Nyuma y'imyaka inarwaye indwara idakira yagize ingaruka ku ijwi rye ryo kuririmba ndetse no ku bushobozi bwo kugenda. Celine Dion yatangaje ko agiye kugaruka mu kwezi kwa 9. Uyu muririmbyikazi w'ikirangirire hateganya gukora uruhuririkane rw'ibitaramo mu Bufaransa. Reka tugaruke kuri ibi bitaramo ndetse namwe mu mateka ye. Ni inkuru twateguriwe na Ikigitondo. Alirimba mu Congereza no mu Ikigitondo arakoze cyane. Ubu ni 12:43 mu Rwanda no mu Burundi. Ni umwanya wo kumva ikinamico runana. Agnes ntavuga rumwe n'umubyeyi we kuri gahunda arimo yo kubyutsa umubano we na Chris. Nadine we yarangije umushinga yaramaze iminsi ategura ariko hari ibyo atumvikanaho n'abawakira. N'urunana. Ariko uraryama muko ubundi bw'ikibyuka koko? N'ubu nuko mpamagaye ubundi nari kugeza 2:00 kuko uyu munsi ndatangira akazi 3:00. Akira imyenda yawe rwose nushaka wongere wiryamire. Sha warakoze kunyanurira sori. Igihe nagereye aha rwose yari kuba yakonje cyane bikansaba kongera kuyanika uyu munsi. Kukwanurira se n'ugukora iki? Ibyo ni ibisanzwe rwose. Ahubwo se kutambwiye inama yagenze neza. Inama se? Urebye nta kibazo da. Abayobozi baravuze, abaturage batanga ibibazo byabo birakemurwa, ndetse na Chris aganiriza abantu ku by'ubuzima. Haryo ubwo yavugaga kuri bimwe byo konsa?
ego kore ibyo kosa bya kera mu mwaka washize ewe nubwo nyihango sinjya mu nteko z'abaturage ariko nawe nturishyashya ubwo se ku buzima noneho titireri yigishaga ku bijyanye n'iki shasori cyakora abakobwa barakize pe ngo iki abakobwa bakize se bahuriye he n'inyigisho titireri yatanze ku buzima sori habaho abasore beza pe umusore w'umuhanga uzi kwita ku bantu mwiza muremure ushinguye wirabura ubwanwa buconze neza ureba ukavuga uti yo ukumva urashize pe Geruta ahubwo kumva urasazi no gusara n'ubundi uba wumva habura gato ngo usare ngaho da kandi ubwo ngubwo uvugwa mu mwandiko ni Chris sori karabe Chris yigishije ku ruhare rw'abagabo mu mibereho myiza y'abana babo arabyigisha avuga ukuntu abagabo bagomba kwita ku bagore babo babaha indyo yuzuye bakabatetesha bakajya babaririmbira bababwira neza maze aho ndi numva ndashize mbega umusore mwiza mbega umusore uzi kwita ku bagore mana numpa Chris akaba uwanjye nta kindi kintu nzongera kugusaba ibyo bizaba bimpagije ayiwe umwana wanjye yaratwawe byararangiye sori akaruhuko tugiyemo si ibyumweru bibiri ngiye kugakoresha uko bishoboka kose iyi pasika igomba gushirage na Chris dufite amatariki y'ubukwe none se ryashyano ngo rirumara ntabwo ryari ryaje kwibonekeza urumva yabura se karaje kaza kwitendeka imbere yaho bavugiraga ijambo ngo Chris ajye yubura ijisho wenda akarebeho ariko byaranze Chris yanze kwirirwa mwiteza yari kumwiteza atese ko nanjye nagiye nkicara hafi ya rumari nkwi maze uko Chris yubuye ijisho tukajya tuba ari nge tuyahuza tukamwenyura sanzu ugiye nadi naringiye kugenda ariko niba uje kundeba nabandetseho gatoya ntabwo waburetse gato ko ubundi niwe nanije kureba ngo ndebe uko umwana ameze ubwo yakomerewe rero reka mbaze nkugeze kwa muganga mbone kujya ku kazi uburwayi sugira ngo bwamaze kabiri ko nagiye kwa nonse atakamuha imiti bugacya yakize kumujyanye kwa muganga se ntabwo ari kwa muganga tugiye ariko mugiye hese ngiye mbonye umeze kandi ejo bambwiye ko arwaye ngira ngo yakomerewe mugiye kwa muganga mfite agashinga nateguye nkajyanye ku kagari kugira ngo barebe niba nujuje ibisabwa bampa udufaranga mbasha gukomeza gukora kutambwe se ko ku kagari basigaye batanga amafaranga y'ubuntu ngo nanjye ngende kwisabira nadi amafaranga y'ubuntu asaba he Patri ko ari inguzanyo ya VIP ngiye gusaba sinadi harya VIP itanga inguzanyo cyangwa itanga akazi ku bantu ba mikoro make n'inguzanyo arayitanga iyo ufite umushinga wize neza ni byiza noneho wakomereza aho ngaho da urashaka gukora iki se noneho ndumva ntashaka guhindura ngo njye mu bindi kandi ubucuruzi bwanjye bw'icyayi n'amandazi bwari butangiye gufatisha nabyo ntacyo bitwaye da ushobora kubugumamo aho ukagenda wongeramo ingano y'ibyo ukora erega ubundi wowe inama turazihuza ikibazo ni ukugira icyo umuntu agukuraho gusa nadi erega iyo hari icyo mfite rwose ndakiguha nawe urabizi urumva iyo ntacyo naguhaye nuko mba ntacyo mfite nyine ariko se nk'ubona nasubiye inyuma kubera agashoro nakishyuye inzu nk'ubu ntereyemo nkakora sinagushimira koko none se ndagutereramo yehe ko nanjye mfite ibibazo byinshi byandenze nadi shapato ntiwabara nk'ibihumbi nka 50 pe kandi 50 mbibonye nawe ndetse kwiteza inguzanyo ya VIP nkabanza nkazunguza yo ngayo erega ntukavuye gutyo nadi ngo aya naya sinayabura nadi urumva kuko nanjye mafite ibibazo byanjye ku giti cyanjye ba ntakubwiye ntabwo inshingano zanjye ari gukemura ibibazo byawe byose urumva ngaho yangurize basi nzayagusubiza aho kujya mu ideni rya VIP mbari wenda ijyamo sha uretse kungora ko kugakomeza inzira utangiye ko ariyo nziza ubwo urantukije nyine nta kundi reka njye kwirebera sedo ku kagari ndebe ko hari icyo yamarira ibyo nibyo byiza ugakora ukigira kurusha uko wajya uhora untura ibibazo nkaho njye nta bibazo mfite Yes. Mwaramutse neza makuru. Amakuru ni meza. Baramutse. Naramutse neza nuko ndi mu kazi. Ushaka reka tukaza kuvugana nimugoroba nimba ntacyo bigutwaye. Nta kibazo ndaza kukuvugisha. Cyangwa niba utaragatangira nkubwira icyo nari nguhamagariye nko mu munota umwe gusa cyangwa ibiri. Koresha umwe kuko amasaha yanjyanye. Urebye ahanini byari uko kwifuriza igitondo cyiza no kukubaza uko waramutse. Kandi nakubwiye ko naramutse neza nye. Ariko nyine ndashaka no kugushimira. Nuko ejo bundi mu nama werekanye itandukaniro pe. Itandukaniro ry'iki n'icyanye? Itandukaniro ryawe n'abandi bagabo wigishije ku ruhare rw'abagabo mu mibereho myiza y'abagize ingo zabo. By'umwihariko ku buzima bw'abana numva ndanyuzwe pe.
wasanga ari uko unyikundira iyo ukunda umuntu burya ibyo akoze byose ubona ari ibitangaza. Kugukunda byo ndagukunda sinabihisha kandi nawe rwose urabizi neza pe. Niyo mpamvu kuko mu by'ukuri ntacyo nigishije kidasanzwe. Oya ntabwo ariyo mpamvu. Nese umudugudu wose uragukunda ko abantu bose baba bari kukwirahira ngo uzi kwigisha koko kiri. Wasanga ari uko navuze ku bintu abantu benshi batari bafiteho ubumenyi wenda. Yewe sinzi pe. Gusa nyine bumva ko Chris yabaye Chris haba mu rubyiruko, haba mu bana, haba mu bakecuru n'abasaza. Ugize wese bari bitabiriye inama ari kuvuga ngo nahagenda titirera zikwigisha pe. Yabaga twagiraga amahirwe uko babivuga akaba ari nako babishyira mu bikorwa ntibirangire kubivuga gusa. Ahubwo ntuze gutungurwa nubona abagabo n'abagore b'inyarurembo bose bakoraniye iwawe. Gusa abagabo n'abagore barabakoraniye iwanjye baje kumbaza iki? Baje gusaba ngo basubiremo ziriya nyigisho kugira ngo babashe kwita ku miryango yabo. Aha cyakora uzi gutebya koko ariko baze ndabasobanurira nta kibazo da. None sikiri nkubaza akantu kamwe. Ahubwo se umaze kumbaza tungahe ko twatangiye umbwira ko utarenze umunota umwanye? Nakanyuma noneho pe. Kambaze mu isegonda rimwe. Nimugoroba nakubona nte ko hari akantu nshaka kukubwira. Kubishyize ku ruhande se hari ibiburamo muyobo? Oya dosiye yawe iruzuye nta kiburamo rwose Nadine. Imana yanjye urakoze pe urakoze cyane. Uyu mushinga wari warantesheje umutwe sinjye wabonye murangiza. Se wagize ngo hari urya katamuvunnye. Umushinga uzaguha amafaranga bisaba kuwutekerezaho neza kuko urebye nabi waho. Umva se do njye sinshobora guhomba kuko umushinga wanjye nawizeho neza kandi na mudugudu wacu n'umuntu mwiza yaramfashije. Nibyo byiza natwe tuba dushaka ko abaturage duhaye amafaranga bayakoresha bakiteza imbere bakazayadusubiza kugira ngo agire no ku bandi. Ibyo byose mudugudu Alphonse yarabimbwiye kandi nzajya nishyura uko twabivuganye. Ni byiza rwose. Noneho rero wakwigendera nitugukenera tuzagutumaho. Sedo uko utayampaye se? Amaki? Amafaranga y'iki se kandi nguhana di? Ayinguzanyo. Mumbwiye se ko dosiye yanjye yuzuye neza. Oya mwinseka rwose Sedo n'ukuri ya. None se amafaranga ari mu biro by'akagari ko muzabona biciye muri sako na di? None se nce kuri sako bayambe? Ese kufite impamyi y'amafaranga wabaye witonze? Erega rwose gashinga kanje karasa nk'akahagaze kubera kubura igishoro. Nyabonye rero n'uyu munsi nahita nca ku isoko nkarangura ibyo ngomba gukoresha. Birasaba kwitonda rero kuko amafaranga ntabwo abo ku kagari ngurazana umushinga nituwemera mpite nkura amafaranga mu mufuka wanjye nyaguhereza. Ariko kuko wasanze impapuro zanjye zuzuye nta kiburamo niba amafaranga ari kuri sako n'ukuri naca nkayafata da. Hari ibindi bigisabwa Nadine. Nubwo nkubwiye ko dosiye zawe zuzuye hari abandi bimuguke mu by'inguzanyo bagomba kubanza kubyemeza niba koko kwiringuzanya. Ubwo abo ni bande ngo njye kubashaka ndebe ko bararabansinyiye koko? Nadine ndabyumva ko ushaka amafaranga ariko ihangane inzira zikurikizwe ko ziteganyijwe. Nibirangira uzabona tugutumyeho uzusinyira amafaranga yawe. Ariko ko numva bizafata igihe kirekire koko. Nyine nta kuntu se umuntu yabigenza kwaje kwa tekinike kwa pra ni ukuvuga ngo bikaba byakwihuta muyobo. Urebye n'ukurega ndayashaka. Kwihuta kunyuranyije n'inzira zateguwe ntabwo gushoboka Nadine. Ni ugutegereza bikanyura mu nzira zose ziteganyijwe n'amategeko. Umva Sedo ubwo se ngize uko mbigenza nyine kwaje nkakujumba nyine nk'akantu ntacyo wamara nyine ngo byihute ko turi twembi Sedo wabyeme. Kunyikanze wari uri mureba ikinara? Ese ni wowe uwase? Ni njyewe. Wari ugize ngo ninde? Nari ngize ngo ni abahungu basanze niba nirebera amanota. Abahungu se bayo kugira bate? Nibagende ntabo nshaka. Ahubwo we uziko muri social nagize amanota meza. Byagenze bite ko social yajya gutsindara? Simbizi pe. Dore reba urupapuro rwanjye. Urabona ntaragize menshi. Ariko iyi social ubanza yari yoroshye nara. Uzi ko ngiye nabuze rimwe ngo nuzuze. Shaki igihe nzajya amanota meza pe kuko ibyajyaga binsina nabyo natangiye kubibonamo amanota meza. Ngiye ndashaka kuzaba uwa mbere cyangwa uwa kabiri. Ninkabyo sinzarenza uwa gatatu. Nanjye nzaza mu 10 ba mbere. Ngiye ndengeje uwa gatatu ntabwo nakirirwa nsaba ibihembo. Papa guhemba ari uko wabaye uwa mbere cyangwa uwa kabiri. Watsindwa cyane ukaba uwa gatatu. Njyewe se ko niyo naba uwa mbere n'ubundi batampemba. Kubera iki se bataguhemba kandi wabaye uwa mbere? Ninda wamemba se ko nyogokuru ibyo kwishura atabyitaho cyane. Karemera nigeze kuguha igikapu watsinze nara? Kiragiye se ko yarakira umukire. Ubu se yabaye umukene? Yarakeniye cyane ku buryo n'ibyo barya ari twe tubibaha. Ubwo se yakeneshejwe n'iki ko mbere yari umukire?
ubu nta kazi afite, icyuma cya koperative yakoragaho cyarapfuye baramwirukana. Niba nta kintu akora se ubu babayeho gute? Bakurayo amafaranga yo kugura abana imyenda. Asigaye abyuka akajya guhinga, yavayo akajya kunyonga igare, ariko nabyo nta mafaranga bimuha. Sha ndumva akomerewe pe. Ese ko mwaje kwihugika hano mwenyine we? Ibyo se birakureba. Ariko se kusigaye uvuga nabi wabaye iki muri iyi minsi ntara? Rata twigendera uwase. Dusize Sano kandi yaraje dusanga. Ubwo niba musiganye reka njyewe nigendere. Ese ntarame yabaye iki katagishaka kuvugana n'abandi uwase? Ese buryo urakicaye nturaryama mama? Umva mbese bimwara. Wese ko utararyama. Njye se ko aribwo nkitaha urumva kuryama koko nari kuryama mu nzira. Urabivugisha amatama yombi nta n'isoni. Ubu se ni amasaha y'umukobwa? None se ko ari akazi kenshi nari kubigenza nte mama? Nataha nakarangije se? Ariko ntugashake kumfata nkaho njyewe ndakantu k'ubusabusa ncurikanga uko ubonye nye. Ubu se saa 3 z'ijoro wari ukiriye? Nyine urumva akazi karangira saa 11. Iyo kabaye kenshi rero nshobora no gukora nkageza na saa 12 cyangwa se na saa 1. Ubundi saa 1 ugataha ukagera saa 3. Izo saa 1 nyine mpitanyura kuri saro yanjye kugira ngo mbanze mbarane n'abakozi kuko bari abantu nawe urabizi nta kubizera pe. Urangaye gato bagucucuza mama. Umva. Ntacyo wambwira rwose ngo nemere ko ukwiriye gutaha aya masaha. Aho gushobora kuba ufite ibindi urimo udashaka kumbwira. Ibiki subwo naba ndimo mama? Erega maye munyarwanda yaravuze ngo urajye ukenga icyo rubanda bavuga. Arongera aragira ati nta kabura imvana. Nagaki se rubanda bavuga ushatse gukenga mama? Ubuse tuvuge ko amakuru amaze iminsi acicikana ko wasubiranye nawe muri agasani wowe utayumvise ra. Ubu ntabwo yakugezeho. Uwuhe mubura agasani se kandi mama? Ko ntugashake kumvugisha menshi wa mukobwa we. Cyangwa urashaka kumvuga izina ryuriye mu Kenya ngo ntere umwako muri iri joro? Inde se udashaka kuvuga kandi? Shewe. Yangirwa mukwe yo kwa muganga ntayo zise. Uravuga Chris se? Icyo nyine. Nese ngo nge na Chris twarasubiranye. Ese yo makuru ari hanze aha? Ariko se ino baravuga we. Ese ubwo ibyo noneho ninde wabikubwira? Wabimbwiye se niwe kibazo? Ahubwo wowe subiza. Ibyo bavuga nibyo cyangwa? Ako mama nawe ntukumva amabwire rwose. Nibyo se byaye ko ari amagambo y'abantu binaho. Amagambo ariko agira aho aturuka. Kuki se uyu munsi ariho birimo kuhuyuhiswa? Sinzi aho babikura ariko nta bihari pe. Ubundi se nkubaze mama, bibaye ari byo wabyakira gute? Subya. Nta nkubaye muki. Ahubwo nizere ko mu mutwe wawe utanabitekereza. Kuko no kubirota byonyine byambuza amahoro. Anyesi yakira ati igisubizo cyarangwa ko kinyuranye n'icyifuzo cye. Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha. Ikinamico runana nicyo kitugejeje ku musozo w'amakuru twabateguriye kuri uyu mugoroba. Mbere yo gusoza hari amakuru tumenye muri aka kanya haturuka mu Burundi avuga ko abantu bari kumva ibintu bituruka mu kigo cya gisirikare kizwi nka Baze giherereye muri zone Musaga mu majyepfo y'umujyi wa Bujumbura. Umuvugizi wa gisirikare hatumenyesheje ko ari ububiko bw'ibikoresho bya gisirikare bwagize ikibazo ntiharamenyekana icyabiteye. Ni inkuru tuzagarukaho mu makuru yacu yejo. Twabibutsa ko mushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye Facebook na X bisigahuza miryango, ndetse kandi mugasura n'urubuga rwacu rwa website bisigahuza.com. Tuba dufite inkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Imwe mu nkuru dufite uyu munsi hari ivuga muri Sudani ko gufata abagore ku ngufu byahindutse igice cy'ubuzima bwa buri munsi. Hari n'indi nkuru dufiteho
ivuga ngo sobanukirwa uko iyi ntambara kuri Iran yazamuye igiciro cy'ibitoro ku isi. Twabibutsa kandi ko munashobora kujya kuri website yacu, tuba dufite amakuru yaragucitse, ushobora kujyaho ukareba kuri podcast yacu. Mwari kumwe nanjye Latifa Mutesi, naho kwanga bw'ibyuma twari kumwe na Davis. Aya makuru arahagarariwe na Anne Marie Niwe mwiza.